Cuentos para niños y para los que aman a los niños. Rudyard Kipling. Ediciones Quinto Sol. El hijo del elefante. Allá en los tiempos remotos, hijo mío, el elefante no tenía trompa. Solo poseía una nariz negruzca y combada, del tamaño de una buena bota, que podía mover de un lado a otro, pero nada podía asir con ella. Existía, sin embargo, otro elefante, un nuevo elefante, hijo del primitivo, y sentía una insaciable curiosidad, lo que significa que en todo momento estaba haciendo preguntas. Vivía en África, importunaba a toda el África con su insaciable curiosidad. Preguntaba a su talluda tía la avestruz por qué le crecían de aquel modo las plumas de la cola, y su talluda tía la avestruz le propinaba más de una zurra con su durísima pata. Preguntaba a su otra tía, no menos talluda, la jirafa, cómo le habían salido aquellas manchas en la piel, y su esbelta tía la jirafa le zurraba con una durísima pezuña, pero seguía lleno de insaciable curiosidad. Importunaba también con sus preguntas a su rechoncho tío el hipopótamo, queriendo saber por qué tenía los ojuelos tan rojos, y su rechoncho tío el hipopótamo le vapuleaba con su enorme pezuña. Y preguntaba igualmente a su peludo tío el mandril por qué sabían de aquel modo los melones, y su velludo tío el mandril le daba más de un mojicón con su peludísima manaza. Pero el elefante seguía lleno de insaciable curiosidad. Había preguntas sobre cuanto veía, oía, olía o tocaba. Y todos sus tíos y tías le zurraban de lo lindo, y su curiosidad seguía siendo insaciable. Una espléndida mañana, en mitad de la precesión de los equinoccios, aquel insaciable hijo del elefante hizo una delicadísima pregunta que hasta entonces no había formulado. Dijo: ¿qué cena el cocodrilo? Y todos se apresuraron a hacerle callar con un ch estentorio y temeroso, y estuvieron un buen rato moliéndole las costillas. Luego, pasada la tormenta, el elefante fue al encuentro del pájaro Colo-Colo, que estaba posado en mitad del espino. Mi padre y mi madre me han zurrado, le dijo el elefante, y también me han pegado todos mis tíos y tías por mi insaciable curiosidad. Pero, a pesar de todo, quisiera saber qué cena el cocodrilo. El pájaro Colo-Colo le contestó con voz quejumbrosa: vete a las riberas del gran río Limpopo, que tiene las aguas grises, verdosas y grasientas, y se desliza entre los árboles del paludismo, y allí lograrás ver lo que acucia tu curiosidad. A la mañana siguiente, cuando ya nada quedaba de los equinoccios, pues la precesión se había producido en perfecto acuerdo con los precedentes, aquel insaciable hijo del elefante tomó 100 libras de bananas, de las cortas y rojizas, y otras 100 libras de caña de azúcar, de la especie larga y purpúrea, y 17 melones de la variedad verde y crujiente, y se despidió de todos sus queridos familiares. Adiós, les dijo, me voy hacia el gran río Limpopo, que tiene las aguas grises, verdosas y grasientas, y se desliza entre los árboles del paludismo, para ver lo que cena el cocodrilo. Y todos sus allegados le dieron otra soberana paliza, por más que él les suplicara muy cortésmente que dejaran ya de zurrarle. Luego se puso en marcha, sintiendo un regular calorcillo, pero sin el menor asombro. Iba comiendo melones, y cuando se le caía la corteza, la dejaba en el camino, pues no tenía con qué asirla. Desde la villa de Graham fue a Kimberley, y de Kimberley pasó al país de Kama, y desde el país de Kama dirigióse hacia el este, pasando por el norte, sin dejar de comer melones, hasta que, al fin, llegó a las riberas del río Limpopo, que tiene las aguas grises, verdosas y grasientas, y se desliza entre los árboles del paludismo.
tal como le había dicho el pájaro Colo Colo. Y has de saber y entender, hijo mío, que hasta aquella precisa semana y aquellos precisos día, hora y minuto, Segundo, porque si no decía el cuento, vamos a aclarar eso. y el insaciable hijo de aquel elefante jamás había visto un cocodrilo y no sabía cómo era, de ahí su insaciable curiosidad. Lo primero que encontró fue una serpiente boa, de la especie bicolor y roquera, enroscada en una peña. Perdone vuestra merced, le dijo el hijo del elefante con los más exquisitos modales. ¿Ha visto vuestra merced en estas confusas regiones una cosa llamada cocodrilo? ¿Que si he visto un cocodrilo? Preguntó a la vez la serpiente boa, bicolor y roquera, con un desdén terrible. ¿Y qué me preguntarás luego? Perdone vuestra merced, le contestó el hijo del elefante. ¿Podría decirme lo que cena el cocodrilo? Entonces la serpiente boa, roquera y bicolor, soltándose prestadamente de la roca y donde estaba enroscada, azotó con su cola escamosa y flexible al hijo del elefante. Es singular, dijo el hijo del elefante. Mi padre, mi madre y mis dos tías, sin contar a mi otro tío el hipopótamo, ni a mi otro tío el mandril, me han azotado por mi insaciable curiosidad. Al parecer se repite ahora lo mismo. Despidióse, pues, muy cortésmente de la serpiente, boa, bicolor y roquera, y la ayudó a enroscarse de nuevo en la roca, y siguió su camino, sintiendo un singular calorcillo, y cuando se le caía la corteza la dejaba en el camino, pues no tenía con qué asirla. Por fin tropezó con lo que él creyó un tronco caído, junto a las mismas aguas grises, verdosas y grasientas del gran río Limpopo, cuyas riberas poblaban los árboles del paludismo. Pero aquello, hijo mío, no era ni más ni menos que el cocodrilo, y el cocodrilo guiñó un ojo así. Perdone vuestra merced, le dijo el hijo del elefante, con los más exquisitos modales. ¿Ha visto vuestra merced por casualidad un cocodrilo en estas confusas regiones? El cocodrilo hizo otro guiño, esta vez con el ojo izquierdo, y levantó a medias la cola, que tenía metida en el fango. Pero el hijo del elefante se echó atrás con la mayor cortesía, pues no quería que le azotaran de nuevo. Ven aquí, pequeñuelo, le dijo el cocodrilo. ¿Por qué preguntas eso? Perdone vuestra merced, contestó el hijo del elefante con los más exquisitos modales. Pero mi padre y mi madre me han zurrado, y también me pegó mi tía la avestruz, que tiene muy buena talla, y mi otra tía la jirafa, que es también muy alta, y sabe cosear de lo lindo, sin mencionar a mi tío el hipopótamo, que está bastante entrado en carnes, ni a mi tío el mandril, a quien no le falta buena pelambrera. Y me han zurrado igualmente la serpiente boa, roquera y bicolor, con su cola escamosa y flexible, ahí cerca, en esta misma orilla, y en verdad que es la que pega más fuerte. Por eso, si le da lo mismo a vuestra merced, no quisiera recibir más azotes. Ven aquí, pequeñuelo, le dijo el cocodrilo, pues el cocodrilo soy yo. Y empezó entonces a derramar lágrimas de cocodrilo para demostrar la verdad de lo que afirmaba. El hijo del elefante se quedó sin aliento y jadeando, y se arrodilló en la ribera del río. «Sois a quien he estado buscando durante tantos días», le dijo. «¿Queréis decirme lo que cenáis?» «Acércate, pequeñuelo», insistió el cocodrilo, «y te lo diré al oído». El hijo del elefante puso entonces la cabeza junto a la boca almizclada y colmilluda del cocodrilo, y el cocodrilo lo asió por la naricilla, que hasta aquella precisa mañana y aquellos precisos días, hora y minuto, no había sido mayor que una bota, aunque mucho más útil. Y segundo. Creo, dijo el cocodrilo, y lo dijo entre dientes así,
Creo que esta noche empezaré la cena zampándome al hijo del elefante. Al oírle, hijo mío, el hijo del elefante se sintió muy molesto y le dijo hablando así con la nariz: «¡Soltadme que me hacíais daño!». La serpiente boa, bicolor y roquera se deslizó penosamente ribera abajo. «Amiguito», le dijo, «si no tiras hacia atrás enseguida con todas tus fuerzas, creo que ese levitón ruso de piel chillona que acabas de conocer», y con estas palabras se refería al cocodrilo, «te llevará de un tirón por esas aguas antes de que puedas decir ¡ay!». Así suelen hablar las boas de la especie bicolor y roquera. Entonces el hijo del elefante afirmó en el suelo sus pequeñas posaderas y tiró y volvió a tirar con toda el alma, hasta que su nariz empezó a alargarse. Y el cocodrilo chapoteaba en el agua, haciéndola espesa como nata con sus coletazos. Y seguía tirando y tirando con inacabable brío. Y la nariz del hijo del elefante siguió alargándose más y más. Ponía muy separadas y tiesas sus 4 menudas patas, y tiraba sin cansancio, y su nariz se hacía cada vez más larguirucha. Y el cocodrilo azotaba el agua con la cola como si fuera un remo, y tiraba más, y a cada tirón se alargaba, a ojos vistas, la nariz del elefante, y le dolía mucho. ¡Uy! ¡Uy! Al fin notó el elefante que las patas le resbalaban, y hablando con la nariz, ya que tenía entonces casi 5 pies de largo, exclamó: «¡Qué crueldad! No puedo más, no puedo». La serpiente boa, roquera y bicolor bajó entonces hasta llegar junto al agua y se enroscó con doble vuelta en las patas posteriores del elefantito, diciendo: «Imprudente e inexperto viandante, vamos ahora a dedicar un ratito a la alta tensión, pues, de lo contrario, creo yo que ese barco de guerra que anda por su cuenta y lleva la cubierta muy bien acorazada», y con esas palabras, hijo mío, se refería al cocodrilo, «perjudicaría de veras tu porvenir». Así suelen hablar las boas de la especie bicolor y roquera. Tiró pues ella también, y tiraron el hijo del elefante y el cocodrilo, pero el hijo del elefante y la serpiente boa tiraron con más fuerza, y al fin el cocodrilo soltó la nariz del elefante con un chap tan estentórea que se oyó desde el nacimiento hasta la desembocadura del Limpopo. También el hijo del elefante dio entonces un tumbo repentino, pero antes que todo tuvo buen cuidado en dar las gracias a la serpiente boa, roquera y bicolor, e inmediatamente después se mostró compasivo con su pobre nariz, tan traída y llevada. La envolvió en frescas pieles de banana y la dejó sumergida en las aguas grises, verdosas y grasientas del gran río Limpopo para que se refrescase un poquito. «¿Por qué haces eso?», le preguntó la serpiente boa, roquera y bicolor. «Perdone vuestra merced», contestó el hijo del elefante, «pero tengo la nariz bastante deformada y espero que se encoja». «Pues tendrías que esperar un buen rato», dijo la serpiente boa. «Qué verdad es que muchos no saben lo que les conviene». El hijo del elefante se pasó 3 días sentado, esperando a que se le encogiera la nariz, pero no se le acortó ni una pulgada, y además de tanto mirarla empezaba ya a bizquear. «Pues has de saber y entender, hijo mío, que el cocodrilo, a fuerza de tirones, la había convertido en una auténtica trompa de elefante, como las que poseen hoy día». Hacia el fin de la 3ª jornada, una mosca picó al elefantito en un hombro, y antes de darse cuenta cabal de lo que hacía, levantó la trompa y le pegó a la mosca, dejándola muerta en el acto. «Primera ventaja», contestó la serpiente boa, bicolor y roquera. «No hubieras podido hacer eso con una simple nariz, de esas que solo sirven para ponerse grasientas. Anda, ahora come un poquito».
Sin pensar lo que hacía, el hijo del elefante agarró la trompa y cogió un buen manojo de hierba, lo sacudió con sus patas delanteras para quitarle el polvo y se lo llevó a la boca. «Ventaja número 2», exclamó la serpiente boa bicolor y roquera. «No hubieras podido hacer eso con una simple nariz, de esas que solo sirven para ponerse grasientas. ¿No crees que el sol calienta aquí demasiado?» «Así es», dijo el hijo del elefante, y sin pensar lo que hacía, sorbió una buena cantidad de lodo de las riberas del río Limpopo, de aguas grises, verdosas y grasientas, y lo derramó por su cabeza, donde el barro formó una blanda y fresca caperuza, que le hacía en las orejas unas agradables cosquillas. «Ventaja número 3», dijo la boa. «No hubieras podido hacerlo con una simple nariz, de esas que solo sirven para ponerse grasientas. Y ahora, dime, ¿qué te parecería si te zurraran de nuevo?» «Perdone, vuestra merced», contestó el hijo del elefante, «pero no me gustaría nada». «¿Y si zurraras tú a alguien, qué tal?», preguntó la serpiente boa, bicolor y roquera. «Eso sí, me gustaría de veras», contestó el hijo del elefante. Bueno, pues, dijo la boa, verás cómo tu nueva nariz te resulta muy útil para vapulear a la gente. «Gracias», dijo el elefante, «lo recordaré. Y ahora me vuelvo a casita, a reunirme con mis queridos familiares y a ver lo que pasa». El hijo del elefante regresó, pues, a su hogar, cruzando el África y meneando y balanceando continuamente la trompa. Cuando quería comer alguna fruta, la arrancaba del árbol, en vez de esperar a que cayera, como antes. Si le apetecía la hierba, la recogía del suelo, sin doblar su rodilla, como en otros tiempos. Si le picaban las moscas, desgajaba una rama y la usaba como guisa de abanico. Y cuando el sol era demasiado fuerte, se hacía otra fresca y blanda caperuza de barro. Además, en los momentos en que se oprimía la soledad, al cruzar las grandes llanuras africanas, cantaba para sí con su trompa, que metía más ruido que una docena de charangas. Se apartó de su ruta solo por el placer de ir al encuentro de un rechoncho hipopótamo que no pertenecía a su parentela, y darle un buen vapuleo para asegurarse de que la serpiente no había mentido al referirse a aquella propiedad de la nueva trompa. Y durante el resto del viaje se dedicó a recoger las cortezas de melón que había tirado cuando se dirigía al Limpopo, pues era un paquidermo aseado de veras. Cierto sombrío atardecer llegó a la residencia de sus queridos familiares y curvó la trompa hacia arriba diciendo: «¿Cómo estáis? Anda, ven aquí, que vamos a zurrarte por tu insaciable curiosidad». «Bah», exclamó el elefantito, «no creo que entendáis gran cosa de azotaínas, pero yo sí, y os lo voy a demostrar». Alargó entonces la trompa y, con un par de sopapos, dejó tendidos patas arriba a 2 de sus caros hermanitos. «¡Bananas!», exclamaron. «¿Dónde diablos has aprendido esta jugarreta? ¿Y qué le has hecho a tu nariz?». «Me la puso nueva el cocodrilo, que vive en las riberas del gran río Limpopo, de aguas grises, verdosas y grasientas», dijo el hijo del elefante. «Le pregunté qué cenaba y me dejó este recuerdo». «Pues es muy fea esa nariz», comentó su peludo tío el mandril. «Lo es en efecto», asintió el elefantito, «pero resulta muy útil». Y alzó en vilo a su peludo tío el mandril, haciéndole por una de sus vellosas patas, y lo izó hasta dejarlo en mitad de un avispero. Luego, el travieso elefantito estuvo azotando un buen rato a sus queridos familiares, hasta que sintieron un calorcillo regular y no menor asombro. Dio un buen tirón a las plumas posteriores de su talluda tía la avestruz. Asió a su talluda tía la jirafa por una de las patas traseras y la arrastró sobre un espino,
Y cuando su rechoncho tío el hipopótamo hacía la siesta en el río después de comer, le acercaba la trompa al oído y le soltaba grandes voces y un chorro de burbujas. Pero jamás permitió que le hicieran el menor daño al pájaro Colocolo. Al fin la cosa se puso tan seria que sus queridos familiares se marcharon uno tras otro y a buen paso hacia las riberas del gran río Limpopo, de aguas grises, verdosas y grasientas, que se desliza entre los árboles del paludismo, para que el cocodrilo les proporcionase una nueva nariz. Cuando regresaron ya nadie se dedicó a zurrar, y desde aquel día, hijo mío, todos los elefantes, los que verás en la vida y los que nunca podrás ver, tienen una trompa exactamente igual a la de aquel elefantito insaciablemente curioso. ¡Ay! ¡Me encantó!